Tipra Motha haino rok lamsogo. BJP yakarwi bubagra logi haino rok lamsogo. Bubagra long live. Bubagra long live. Bubagra. Bubagrani hojoloi. Tipra hao chwng sanai. Bubagrani hojoloi. Tipra hao chwng sanai. YTF ni hojoloi. Borok buphuru bwkha phirok. Ei Tripura rajyo ektai rastro. 2500 koti moto rang mankha, arai. Tini ni o panda o BJP CPM yakarwi Tipra Mothani panda rok lamsogo. Aboni bagwi 28 ta seat, 28 ta tubunai. Tipra Motha 28 ta tubunai. BJP ni kaisa no rwya. BJP no kaisa. Fake joining. Fake joining, নকল joining. একটু জোরে বলেন। একটু গরিব এলাকা। নকল joining নাই। এখানে o surrender hinai rok twlang nai. বেকাররাও nongni rang dosi manani hinkai chini logi phaide. নাই। Niyakha rang rijak lak. তারপরে স্কুলে মাস্টার নাই। Nini logi joining khainani bagwi. এলাকার লোকেরা nini NLFT bai ATTF মহারাজার দল তিপ্রা মথাতে। Kendro sorkar bai chukti wngya. স্কুলে মাস্টার বই নেই। মাস্টার কম। এক সময় স্কুলে 17 জন মাস্টার ছিল, 1 টু 8। এখন স্কুলে বড় জোর একজন টিচার আর চারজন। আপনারা IS কে জানানো হয়েছে? এটা আমি ঠিক বলতে পারছি না। আপনারা কি মনে করেন আপনাদের যে দাবি দাওয়াগুলি রয়েছে সেগুলো তিপ্রা মথা পূরণ করতে পারবে? আশা আছে। কত পরিবারে কতজন যোগদান করলেন? 63 পরিবারের 190 জন। Chini Somburam Village Committee bai khobjak Nepali bosti amchaio. Oroni chini Hindustani eba Adibasi bosongni lukurok chini bubagrano hamjagwi, Tipra Motha Party no hamjagwi, borok tini chwngno logi rwna hwnwi bongni oroni prai 63 family ni 190 voters Tipra Motha Party o borok phaikha, joining rwphaikha. Ebong chwng joto sio omo je bongni o amchai Nepali bosti omo wngkha chini TTADC elaka. TTADC elaka jehetu wngkhe chwng tangwi alka party bai tongnai, alka bodol bai tongnai, alka CPM ba BJP party bai tongnai, hwnkhe borok dol no uansuklai, o kamini lukurok uansuklai, jehetu omo chini ADC elaka se hwnkhe chwng bubagrano no logi rwlainai, bwskang salo bubagrano ukulti phan rwnai. Ebong bubagrani bisingtwi borok asa khaio je bongni oro je samung wngya tongmani, bong oro je kaham hamkraini samung wngya tongmani, development ni samung wngya tongmani, borok aswk bosor doijo songjo romwi tongkha. Kintu tabuk borok planning khlaiwi phan thanglainani bagwi ba bubagrano logi rwna bagwi tabuk chini bodolo tini simi phai thani ebong chwngbo bubagrani bisingtwi Tipra Motha Party ni bisingtwi bongno kok ri kwlangkha je bongni sukhe dukhe bo apode bipode chwng sob somoi bong gana bwsai tongnai hwnwi. Tabuk je bongni yakni o amchaini lukurokni je obijok je lama kaham kwrwi tei rwngnogo teacher kwrwi, tei obo obijok. Kwbangma bisi romwi obo hai khe. Oro o amchaini MLA hwnkhe CPM party ni MLA. Oroni MLA hwnkhe CPM party ni MLA. Hwnkhe je oro nai tongnai area ono nai tongnai alka bodol aswk nailaiya, naihorya. Taise borok Hindustani bosong hwnwi ba Adibasi bosong hwnwi bongno aswk care khai. Kintu chwng Tipra Motha Party bongno tabuk simi nainai ebong bongni je dabi dawa tongmani omono chwng puron khainani chesta khlai. Somburam VC bai. Kuni ne? Ari na thakuk.